per kankala saat alustamatana sommikko vanhemisaka. Ja tapte tirkuks terveks päiväks. Horisontaalset, vertikaalset, elementaalset, diagonaalset, spirituaalset, või spiraalset ja totaalset, epanormaalset. Horisontaalselt, vertikaalselt, delikaalselt, banaalselt, protsentuaalselt, digitaalselt ja mastaapselt, amoraalselt, rustikaalselt, kapitaalselt ja totaalselt, emanormaalselt. Horisontaalselt, vertikaalselt, sentimentaalselt ja sümpaatselt. Kuule nüüd! Osad parem ette tahab, väike samm otse sisse. Piskab pikali ja tee ringel, lase lahti ennast pinges. Vasukule paremale pebu, pakkile maha varringel. Väga, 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 väga maha raulikult istu, kelle kõka, kelle üles. Tunnen, et kui eva süles! Digitaalselt, elementaarselt, diagonaalselt, spirituaalselt või spiraalselt ja totaalselt, ebanormaalselt koos. Horisontaalselt, vertikaalselt, elementaarselt, diagonaalselt, spirituaalselt või spiraalselt ja totaalselt. Aitäh, daamid ja härrad, teie ees oli ansambel Kangelased. Me jätame nüüd teid küll üksi, aga teeme lõppu väiksed painutused. Otsige siis kätte oma põlved, nina, jalad ja käed. Meie kohtume teiega peatselt jälle seniks, aga soovime teile virget päeva ja rõõmsat elu. Pidage vastu, tervitage kedagi ja näeme siis, kui selleks on õige aeg.